Ҫак кунсенче вара Шупашкарта наци театрӗсен Вера Кузьмина ячӗллӗ Чӗкеҫ фестивалӗ иртет. Пӗрремӗш хут йӗркеленӗ пулин те унӑн географийӗ питӗ анлӑ. Тӗплӗнрех пирӗн тепӗр сюжетра. Чӗкеҫ фестиваль куракансене ҫӗршыври наци театрӗсен чи лайӑх ӗҫӗсемпе паллаштарать. Форума Азербайджан, Пушкӑрт, Калмӑк, Крым, Мари тата Тутар республикисенчи пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Уява Калмӑк Республикинчи Баатр Басангов ячӗллӗ наци драма театрӗ уҫрӗ. Вӗсем «Чудесная планета» драма фантазийӗ кӑтартрӗҫ. Калмӑксемпе чӑваш театрӗсем тачӑ ҫыхӑну тытаҫҫӗ. Театрсем, нацисем, тӗрлӗ халӑхсем пӗр-пӗринпе хутшӑнни вӑл ҫӗршыв тӗрекӗ. Туслӑх вӑл чӑннипех те тӗрлӗ халӑхсен туслӑхӗ ҫӗршывӑн тӗрекӗ, патшалӑх тӗрекӗ. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, халӗ ҫак фестивальте пурнӑҫа улӑштарма пултараймасан та хӑйӗн ӗҫне тӑватех тесе ҫак туслӑха ҫирӗплетме пӗр тӗллевӗсенчен ӗнтӗ палли ҫакӑ вӑл. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, кашни ҫак наци театрӗсем кунта ҫак фестивале килсе вӗсем хӑйсене кӑтартаҫҫӗ. Ытти халӑхсен театрӗсене кураҫҫӗ, пӗр-пӗринпе ҫапла хутшӑнса пӗр-пӗринчен вӗренсе те темелле. Фестивале икҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнать. Кану кунӗсенче Азербайджан, Пушкӑрт, Мари театрӗсем хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартнӑ. Паян вара Крым Республикинчи артистсем Бахчисарайский фонтан драмӑпа тухаҫҫӗ сцена ҫине. Ыран Тутар патшалӑх академи театрӗ пултарулӑхӗпе паллаштарӗ. Кӳршӗсем «Пепел» спектакль илсе килнӗ. Фестиваль вӗҫленнӗ кун чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ Иван Тургенев пьеси тӑрӑх лартнӑ «Пӗр уйӑх ҫеҫ пӗрле» ҫӗнӗ постановка кӑтартать. Спектакльсене театрсем тӑван чӗлхесемпе тата вырӑсла выляҫҫӗ. Вӗсене Пушкин карттипе курма пулать. Сумлӑ тӳресем ӗҫсене ҫичӗ номинацире хаклаҫҫӗ: чи лайӑх спектакль, режиссер, чи лайӑх хӗрарӑм ролӗ, арҫын ролӗ тата иккӗмӗш планри рольсем тата чи лайӑх сценографи. Фестиваль тӗллев вӑл пирӗн халӑхсен хушшинчи туслӑха ҫирӗплетесси. Кунта чӑнах та вӗт аякран пурте наци республикисенчен килнӗ. Вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑх, ҫав тери пултаруллӑ халӑхсем. Тата ӗнтӗ вӑл фестивальте кашни ҫын хӑйне валли мӗн-тӗр илме пулать. Маҫтӑр-класс пирӗншӗн вӑл. Ӳнерҫӗсем хӑйсен ӗҫне курма пултараҫҫӗ, режиссерсем хӑйсен ӗҫне, артистсем хӑйсен ӗҫне. Эпӗ те ертӳҫӗ пулнӑ пулсан та, эпӗ те унта вӗренетӗп. Ҫавӑнпа та ҫак фестиваль малалла аталантӑр тесе тӑрӑшӑп ӗнтӗ. Ҫак чӗкеҫ малалла та хӑйӗн ҫунаттисене сарса вӗҫсе пире ҫул кӑтартса пытӑр Вера Кузьмина пекех. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑларнӑ указпа килӗшӳллӗн фестиваль икӗ ҫулта пӗрре иртӗ. Спектакльсене малашне тӗп хулара кӑна мар, муниципалитет округӗсенче те кӑтартӗҫ. Ҫакӑ ытларах ҫынна тӗрлӗ халӑх культурипе паллашма, театр ӳнерӗпе киленме май парӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Екатерина Янгалакова.